Ciao a tutti e benvenuti a tutti i miei video! Stefano, maglie e Anna out! Lascia per favore la collana! Non mi metto la maglietta! No! Non è che sono di calato, sai! E tu la collana! Sofì sconta! Perché questa è una challenge! 1... 2... 3... 4... 5... Ragazzi dove sei nascosto? Lo so in cui ci vanno, non so dove... 6... 7... 8... 9... 10... Vedete Daniele? No! Questi, andare via! In fata da te! Andiamo a te! Hai i B vueli fattoτί! Dove sei canosa? In fata da in fata! zie! Se quello ti sporca la maglietta Sono cavoli amari E' finita la challenge Lai ora Stefano maglietta Adesso tocca a me Devi contare Ok Uno Due Tre Ok ho contato Vediamo K are you Bye Zene Ari Sì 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 obsess